Autoridade Munisípiu Viqueque no Autoridade Protesaun Sivíl, kuarta ne'e fó apoiu solidariedade ba família matebian Nívia da Cruz ne'ebé foin lalais mota lori iha suku Bahatata, postu Atucarbau, Munisípiu Viqueque. Tuir nia, Estadu iha obrigasaun atu fó apoiu ba ninia sidadaun sira bainhira enfrenta problema dezastre naturál. Tan ne'e, Viqueque, uluknanain hato'o sentidu kondolénsias ba iha matebian ita-nia oan-balu ne'e sira-nia família. Segundu, hanesan Autoridade Protesaun Sivíl, husu deskulpa iha momentu akontesimentu ita haruka kedas ita-nia ekipa liuliu ba bombeirus, servisu bombeirus nasionál, no mós servisu bombeirus munisípiu, desloka kedas mai iha fatin akontesimentu. I ita hamutuk ho komunidade, PNTL, famílias, ita konsege buka tuir durante loron rua ida, loron tolu ida, maibé ita parte Autoridade Protesaun Sivíl la konsege hetan ita-nia alin vítima ne'e, maibé depois ita retira, hela ita-nia komunidade sira maka kontinua buka to'o fin, iha dia 21, loraik hetan fali alin mane. Liga ba apoiu ne'ebé mak ohin ita mai ne'e, hosi Autoridade Protesaun Sivíl, hamutuk ho Protesaun Sivíl Munisípiu, ita lori apoiu hanesan ai-han ruma mai hakmatek sira-nia todan, maibé ita husu ba autoridade suku no mós família matebian, labele haree ba ninia valór. Maibé ne'e hanesan devér servisu Estadu nian, iha komitmentu atu apoiu liuliu nia komunidade sira ne'ebé maka iha situasaun difisil hanesan akontese dezastre ruma ne'e ita-nia devér, Estadu halo ona komitmentu lori nia apoiu. Iha fatin hanesan, xefe suku Bahatata, Patrício Maria Pinto agradese ba autoridade munisípiu no APC tanba fó ona apoiu solidariedade ba família matebian Nívia da Cruz, nune'e mós aman husi matebian Nívia, Idelberto Aparício Guterres, agradese ba governu ne'ebé fó apoiu solidariedade ba nia família. Apoiu ne'ebé mak husi munisípiu, husi diresaun bombeirus nian, tantu barku uitoan mós, iha kondisaun ita-nia governu estadu nian mak hanesan ne'e, i la'ós dehan katak vítima ida-ne'e de'it, maibé vítima ne'e kuaze munisípiu Viqueque ne'e tomak, entaun ita-nia Protesaun Sivíl ho bombeirus ninia ajuda uitoan barak mós, buat ne'ebé maka iha ita ajuda ita-nia vítima sira ne'ebé maka akontese daudaun iha semana kotuk ba. La'ós ajuda ida-ne'e dehan katak para dehan katak ita-nia populasaun ne'ebé maka hetan vítima ne'e, ida-ne'e atu valór ida para saida, maibé ida-ne'e hanesan ita-nia governu ninia sentimentu, ita-nia PAM sira-nia sentimentu, tantu uitoan barak mós, ita-nia governu fó hanesan rekoñesimentu ba ita-nia vítima sira ne'ebé maka dezastre, husi Corubera iha semana ida kotuk ba. Iha dia 18, kuarta-feira, jam 12 lewat 40, oan na'in-tolu sai husi, muda sai husi eskola, bá tuir ami inan-aman iha natar mak mota lori sira na'in-tolu. Feto-oan ida ho mane-oan ida sai tiha ba liur, feto-oan ida mak konsege bele lori tiha. Ne'ebé alin, oan feto ida mak bá tuir natar mak ho hatene mak mai buka. Entretantu, matebian Nívia da Cruz ninia isin-mate iha segunda ne'e, família halot ona iha semitériu Bahatata.